Trup a Chapailli ar an láthair, siúl go máil agus sotar go ré. As go brach go bar bhí néidir, tugadh mid a bhaile in am don té. Trup, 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 trup. Stop, stop a Chapailli'n seo bin néidir, áte míoch na fili fado, áte míoch fiannas na fianna, diarmad agus gráine óg. Trup, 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 trup. Trup, trup a Chapailli